Lambayequipi Tribunal Constitucional wasi hispiykachin habeas data hatipayta llaqta runa CWHM qallariynin sutiyuqta. Payta yanapaspa ichaqa qillqaspa willakuy apaq Diario La Verdad sutiyuqpa contranpi. Imarayku sutinta hinallataq warmi churinpa sutinta churaruptinku qunqaymantas abusarusqa kay warmi warmata willakuyninpi. Chaymi kay qillqasqa willakuy apaqta kamaykachisqa. Runapa sutinta hinallataq warmi churinpa sutinta chinkachinankupaq página web hinallataq redes sociales ukukunamanta. Iskaypata Sala Tribunal Constitucional wasipa 01071-2018 PHDTC yupaywan hispiykachimusqa sentenciata warmi warmapa sutinta usuchichkankichik nispa. Derecho kachkan denuncia churaq runapa habeas data ukuntakama sutinkuta chinkachinankupaq. Constitucionmi inciso 6 artículo 2 kaqpi amachawanchik. Niykamunku warmata anchata amachanapaq sutinpi, manas warmapa sutillantachu riqsichimuy huchaqa. Aswanja imaña willakuypas warmata riqsinapaq kaptinqa huchas. Chayrayku willakuq wasikuna mana riqsichimunmankuchu, chaylla ruwanmanku hinaptinqa llumpaytas amachananku.